Shalom, selamat hari Minggu Madihita, Hudul Mahamu. Hurian itu hata na adong di bagas joroon, songonima ruas ni huria na adong di ganup bagas tabe, nama dohoti par mingguota di tikion. Taparade maruhata masuk mahita, tapuji tuhata marhite edde nomor 654 ayat sada dohot tulu. Mar hite-hite guar ni di bata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni to di perbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Songono dohata ni Tuhan Jehovah, idama, ahu apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluakku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguan naganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana, suak songoni au mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu naso hatu dosan, naso marmula, naso marujung. Di parbaga hodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lehonommu hasesani dosa, hati goran dohot hanguluan saleleng nileleng na dihami. Asi maroham, lehon mai dihami. Sai sungguli jala tugu-tugu ruhanami marhite-hite toddim. Asa hulului hami pangurupion siakko. Moloro pangujunan tuhami, sai pahot marohanami, asa tung porsea hami dihatam, dohot di bagam, asa jupang hami hasonangan saliling nililingna, mar hite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Di pasada holong nai saluhut na porseai na tarjou tu sada pakirim mohoni songon daging di Kristus sadado pakirim
Tanginon hamuma patik ni debata tersurat di buku Matius bidu 22 ayat 37 saha rodi ayat 30 sia. Jadi di diok Yesus mak siha holongamu do Tuhan debatam siana saat yatem siana sahosam do siana saroham ido pati raya jala parjulu alai dos do argani napa dua honon siha holongamu do dongami doso dirim ido sahatna atong rap mangido gugu mahita lau mangulahon naho bar tu patiki ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bar tu patimi amen. Tatopo timadusata diadopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di julum martangi yang tuho. Dada mangasahon hati koran nami. Na mangasahon asini roham na gudang hido. Saya si marohami dasadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami asamuba roha dohot pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Baga-baga taringo tuha sesani dosata. Satokid do hutadikon ho alai papungu-pungu kumahomu se marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin marado poko. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asiaku ho. Ninna Jehovah si palua ho. Hasangapon mari debatana di gijang. Amin. Yeah.
Habigima hatani di bata turpuk diari mingguon tersurat di buku 2 Korin bidualu ayat pitu sahat rodi ayat 15 tajahama marsikat sori. Alai songon hasurungan muna di nasaluhut di hapor seaon di hata di parbinotoan di nasa haringgason di pakkahangolongi muna di hami naik songonima hasurungan muna nang diulaon asini rohaon. Dada songon paksa hataki, naik ujioku do tahe sitong ni holong ni rohamuna, tumibakon pakabujuon ni akadongan. Ai diboto hamudo asini rohani Tuhan Yesus Kristus, nama mora hian gabi pugus alani hamu, asa gabi mamora hamu, hinorhon ni pugus nai. Kondo turga sian au, napatut doi di hamu, ai hamu jumolo hian siana tanoi upukan nang na patupahon nang na tumahi. Asa patulus hamu nuaeng nang patupahon, asa songon rikot ni roha laho tumahi, songonima na patupahon hobar tunadapot. Ai moladong rikot ni roha, halasonon do nadapot, dantung salpu siana dapot. Ai dada nang hapor suhor di hamu, hasonangan ia didongan, naeng masih padusan manian. Anggo sanari ditomu-tomu na lobi na dihamuna manang nahurang dinasida, asa ditomu-tomu nang nalobi na dinasida nang nahurang dihamu, asa gabedos. Hobbar tunastar surat, si peop na gudang dang marlobi-lobi, jala si peop na otik dang hurangan. Ido yang gosahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala na opiopsa. Amin. Tidakko maha porsiao tai songon nahina tidakko ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatudusan natu mopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai ima natinubuhon ni si Maria naga begabia siato ni porbadia andorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaun na birnit di panghuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tubanu atoru dung ditanom na mulak mangolu di are patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jahoba amanai par gugu na soha tu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato pani halak Kristen akan na badia,
doho dia sesani dosa, doho dia taina mandok, mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate, doho dia ngoluan na sora sudah. Amin. Sepatak kason titing di minggu tasadarion, minggu paupaton dong Trinitatis tanggal 27 Juni 2021. Halaman tolu poin sada. Pertangyangan wek di hari Kamis sada Juli 2021 pato paun ni huriata do pertangyangan wek nah hinobasan ni wek onom na maringana di gereja HKBP Bandung Barat masuk pukul 10 WIB. Retama hita saluhut na ruas ni huria nasian wek onom madohoti pertangyangani jala tuakana boi tikina boi do parsidohot ro tu pertangyangani laos pangidohom matu hita saluhut na ruas ni huriata asatong matai huto pertangyangana di bagasta jala nama jabui pertangyangani unang pola di patupa marsipanganon. Poin 2, ibadah anak secara online. Diberitahukan kepada anak-anak sekolah minggu bahwa mulai minggu ini sampai dengan batas waktu yang tidak ditentukan, ibadah anak akan dilaksanakan secara online. Untuk itu dimohon agar anak-anak dapat mengikuti ibadah virtual online tersebut di rumah masing-masing. Poin paupaton, peneguhan sidi maka tidak kon haporsiaon gelombang kedua. Pada hari ini Minggu tanggal 27 Juni 2021 di kebaktian pukul 11 WIB, gereja akan melaksanakan peneguhan sidi gelombang kedua kepada pelajar sidi reguler tahun ajaran 2020 dan 2021. Mereka yang akan menerima peneguhan sidi pada minggu ini, yaitu mereka yang telah mengikuti ujian lisan pada hari Sabtu 19 Mei 2021 yang lalu sebanyak 50 orang. Dan setelah selesai kebaktian akan dilanjutkan dengan acara perjamuan kudus bagi yang telah lepas sidi bersama-sama dengan orang tuanya. B. Bagi pelajar sidi yang tidak dapat mengikuti acara peneguhan sidi minggu ini, apabila dirasakan kurang sehat atau sakit, gereja tetap akan mengadakan peneguhan sidi reguler untuk gelombang ketiga. Catatan, berkaitan dengan acara peneguhan sidi di atas, oleh karena itu, kebaktian minggu sore nanti yang semula pukul 15 masuk menjadi pukul 15.30 WIB dan kebaktian pukul 17.15 masuk menjadi pukul 17.30 WIB. Halaman 4, poin 6. Pesta Gotilon HKBP Bandung Barat marhite amplop. Mamuka di bulan Juni 2021. Patu paun ni huriata do pesta Gotilon marhite amplop naung pinarade ni huriata. Marhitei rodo situata tu bagas tabe lau pasahaton amplop pesta Gotiloni sialas ni roha mahita pasahaton akka parbue ni pasu-pasu nasian tohatai. Halaman palimahon poin 10 sada bagian C. Gerakan Rp1.000 dana pensiun HKBP. Domutu surat soso-soso ni opui eporus HKBP taringot tu dana pensiun HKBP ima asau kapro hatta sude ruas ni huria lau manupahi marhite gerakan Rp1.000 per hari
anggia boy tulus, jala sikop parturani dana pensiune. Laos di patu pahuria do di jolo ni pitu poti bahen panupahion tu dana pensiune. Halaman papituhon poin 10 onom. Selamat ulang tahun. Sude parhalado dohot ruas ni HKBP Badung Barat Pasahaton. Selamat ulang tahun. Tuna marulang tahun di bagasan mingguon. Mamuka sian hari Minggu sadarion tanggal 27 Juni sahatu tanggal 3 Juli 2020 sada. Saya di paso-paso tu hatta manasida na marulang tahun ni di bagasan hahi pason hu dilehot tu hatta tu nasida gajang ni umur. Setiap hari Jumat dan seterusnya gereja akan melaksanakan ibadah syukuran bagi warga jemaat HKBP yang Bandung Barat, baik yang berulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan, mulai dari tanggal 21 Juni sampai 27 Juni 2021. Ibadah syukuran tersebut dilaksanakan di gereja ini masuk pukul 17 WIB. Songonima si patak kasot titingta di bagasan minggon. Botima.
dame ni debatana sumurung sian salut naroha imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Dia mo kadongan saha persyaon di Tuhata Yesus Kristus. Dia mu na adong di bagas joro ni debata dohot na mangyuton di ganup bagas nabi marhi titi live streaming di pasat debatado hata na nagabi pasu-pasu tuhita salutna tarlumobi tu akayana kon nami nang marseajar lobi urang sataon di bagasan minggu sadarion ima minggu pahopaton deng Trinitatis patu paom madinasida ima lau makatidak kon haporsyona alane di pasahat do hatana tuhita sian 2 Samuel bidusada ayat 17 rodi ayat 27 sonom madidok disi diandungi si David si Saul dohot si Jonathan dungi diadukon si David ma edde andungon manangisi si Saul dohot si Jonathan anak nai laos didokon ikon ajarono tondoi tuhala juda edde andung taringot tusior idama tarsurat doi di bagasan pustaha nihala nabonar o ale hamuliaon ni Israel nunga mate tartulak kamu di atas ni akka robeanmu magoponai tung maragian akka ulubalang unang nian di Papua baritai digat unang manian di baritaon di akka alaman ni Askalon asa unang marlas ni roha akaboru Palestim unang marolop-olop akaboru ni hala parhulup hamu alei dulu Gilboa sai unang manian adong nampur manete tu hamu manang udan madabu manang hauma patumonaan ay disido adedekan ni lobu-lobu ni aka ulu balang nabolon lobu-lobu ni si Saul ira naso miniahan marhitete miak naso dung mula nian sior ni si Jonathan so martubol sian mudar ni akan namaragian sia tabu-tabu ni aka ulu balang podang ni si Saul pe dang dung mula boti so martubol ho ale Saul do Jonathan aka nahi no holongan jala asudungan ni roha tagan di ngulu nasida jala di hamatian nasida pedang sirang nasida dumoras do nasida sian pidong Raja Wali jala gumogo sian singa hamu ali buru Israel tatangisi hamu si Saul namaruluson tu hamu akka ulo surta nama bain pakyamuna marjagar-jagar sian sere magoponai
tung maragian akka ulu balang di tonga-tonga ni totangan nunga tung mate tartulang si Jonathan di atas robeanmi. Ali Jonathan, ali anggia, mace marsak do rohaku pasari-sari panadingmi. Tung hasudungan ni rohaku situ tudoho. Lo muat do rohaku mida holong ni roham diau. Asa mida holong ni rohani parampuan. Magopo nai tung maragean akka ulu balang. Jala mago akka parubas tuha musuhon. Ido sahatna. Dia makadongan saha persyaon di Tuhata Yesus Kristus. Catatan na parjulu amang inang. Adong tarsurat di son sada nama cei takas. Ima di ayat 10 alu. Ujah madita. Laos didokon ikon ajaron noton doi tu halak juda ede andung taringot tu sior idama tarsurat doi di bagasan pustaha ni alak nabonar. Artinya nyanyian duka cita ini tercatat ya di satu buku dan itu tidak bisa dilupakan dan itu harus disimpan. Saya katakan catatan kepada Bapak, Ibu, Inang, Amusudi, Ruas Niguriata, terutama anak-anak Sidi. Jangan coba-coba hilangkan akte baptisanmu dengan akte Sidimu. Saya kurang setuju kalau ada warga jemaat dikatakan itu hilang. Maka itu saya sulitkan warga jemaat yang mengatakan hilang, rusak. Neng mar bete-bete pen neng idok dangadong holong di rohani uriaon. Saya tidak persoalkan itu. Ya. Sebab berarti dia tidak menghargai sedikit pun. Kenapa KTP-nya bisa disimpannya? Kenapa kartu keluarganya bisa disimpannya baik? Tapi akte lahirnya, akte baptisnya, akte sidinya tidak diperdulikan. Ya. Jadi ini peringatan amang inang. Ya. Supaya benar-benar disimpan. Bahkan gereja kita memakaikan itu dengan plastiknya supaya benar-benar disimpan menjadi pustaka. Ya. Itu saya catatan amang inang ya. Supaya anak sidi juga kalau itu berharga bagimu. Kalau kartu penduduk berharga, kartu keluarga berharga, gereja juga sangat butuh dihargai tentang itu. Ya mengenangnya itu saya harapkan itu betul-betul disimpan. Jangan nanti amang sigaron mago sono enggak itu. Ya, itu catatan pertama amang ya, inangnya sama anak sidi ya, betul-betul disimpan. Jangan hilang itu. Ima catatan naparjulu. Ya. Catatan kedua nanti kita baca di dalam Alkitab tidak ada di situ diterjemahkan tentang satu kata. Ya. Di sini ada kata sior ya di ayat 18 ya. Dungi ayat 22 ada kata sior. Ya, itu tidak diterjemahkan. Tetapi di dalam bahasa Batak, Alkitab Bibel kita sangat ditekankan. Mengapa itu? Ya, ende andung taringot tu sior, dungi nasudung mula mian sior ni si Jonathan. Ya, sior itu ya tanda kekuatan, tanda kesetiaan. Ya, itu tidak diterjemahkan di dalam bahasa Indonesia. Itu nanti kamu lihat dalam bahasa Indonesia tidak ada itu, tetapi dalam bahasa Bible adong sior ya. Itu
Itu suatu tanda kesetiaan, tanda-tanda kebaikan itu dibilang ya. Imamang inang dua catatan dihita di minggu paupaton dung Trinitatisan. Dia mua kadongan sah porsiaun di Tuhan Yesus Kristus. Aha ubain di ain si David sada adung di naung dibigi ibana taringot hamamate ni rajana ima Raja Saul dohot ianakonna si Jonatan. Somalna halak Batak mace malodo mangadung. Molo adong sadana masa hamamate di alak Batak. Sonari wilala dangbe adong sahala pangadung dina adong masa hamamate. Alai dina mangula di akapi resort onang gajang ngau masa dobe adong pangadung. Jadi ada seorang yang mampu sambil bernyanyi mengkisahkan bagaimana seseorang yang mati itu. Jadi kita hari ini mungkin tidak mengenal itu, tapi anak-anak kita ya mau kita beritahukan bahwa ada di dalam peristiwa orang Batak seseorang yang mampu ya sambil bernyanyi mengkisahkan bagaimana itu ya seseorang yang meninggal itu selama hidupnya. Tetapi hari ini mungkin salah satu budaya itu tidak kita miliki lagi. Ya, kita tidak miliki itu. Tapi saya mau katakan di history of Batak itu pasti ada. Ya, bagaimana pentingnya ya seorang pengandung, ya, seorang menyampaikan peristiwa-peristiwa indah, pengalaman-pengalaman yang mati itu di dalam kehidupannya. Jadi si Daud di patupai mana do mengadungi di naung di bigi ibana taringot hamamate ni Raja Saul do ianakonna si Jonatan. Sian sahalak parangan ni si Saul di namarto tangan nasida dohot ala Amalek dibuan si mabuan barita hodo taringot hamamate ni si Saul do si Jonatan di naung pinabuanai diadukkon si Daud do taringot si Raja Saul dohot yanakonna si Jonatani ati pe dang di ida ibana bakke ni Raja Saul dohot anakonna si Jonatan holan na dibigi ibana olanon dung di patupa adung naon dungi di boto ibana ma
songo dia do ujung ni hama mate ni taringo Raja Saul do si Jonatan naong di patupa do sada ulaon parbadahan tunasida ibui anon di jahamu di 2 Samuel alai dina mangadungi si David hamua kadongan parjulu catatan di si asa unang di pabua taringot hama mate ni Raja Saul dohot yanakon nai. Jadi dalam senandung pujian tangisan itu Daud berharap kepada semua bangsanya bahwa berita itu tidak diperkenankan untuk diberitahukan. Itu hanya milik dari bangsa itu. Peristiwa kematian itu harus ditutup benar-benar dari bangsa-bangsa yang ada di sekitarnya, terutama orang Palestina, ya, yang pada saat itu betul-betul tidak menyukai bangsa Israel yang datang dari Mesir ke tanah Kanaan. Jadi sekeliling negeri itu tidak suka kepada bangsa. Itu sebabnya di dalam senandung itu Daud berharap sekali bahwa masyarakat Israel juga tidak memberitahukan itu. Ya, tidak menjadi suatu isu provokatif. Ya. Ya. Jadi di dalam mandung itu pertama tidak diperkenankan untuk diberitahukan kepada sekeliling bangsa-bangsa yang ada mengelilingi bangsa Israel. Apa alasannya? Apa alasannya? Ya. Alasan pertama, pada zaman itu suatu hal yang sangat tabu bagi bangsa-bangsa bila mana rajanya mati terbunuh di tengah-tengah perperangan. Jadi itu sangat tabu. Peristiwa kematian seorang raja sangat tabu. Karena itu berarti mereka kalah perang. Berarti mereka tunduk kepada. Ya. Kita ingat bagaimana Daud dan Goliat. Dan ketika Goliat kalah, maka bangsa Palestina tunduk kepada bangsa Israel. Maka itu harus ditutup, tidak diperkenankan. Itu yang pertama, catatan. Yang kedua, catatan yang kedua, bahwa berita kematian itu harus disimpan, harus dijaga untuk kalangan mereka. Itulah tandanya dikatakan tadi sior, ya, kewibawaan dari suatu bangsa, ya, kesetiaan suatu bangsa untuk menjaga wibawa identitas bangsa itu. Ya, jadi catatan kedua itu suatu tanda bahwa mereka adalah satu. Ya. Satu dalam sukacita, satu dalam dukacita. Jadi mereka tidak diperkenankan.
Catatan kedua, mereka tidak berkenan. Ketika mereka menyimpan itu dan itu tidak mereka bicarakan kepada orang lain, itu hanya suatu berita mereka, itu menunjukkan identitas bangsa itu, karakter bangsa itu, bahwa mereka satu dalam penderitaan, satu dalam sukacita. Mereka harus simpan itu. Mereka tidak boleh memberitahukan itu. Artinya itulah menjadi simbol kesetiaan mereka. Itu sebabnya itu disimpan di dalam catatan sejarah bagi mereka. Jadi bangsa Israel itu sangat-sangat menghargai catatan-catatan, ya, tulisan-tulisan. Itu sebabnya banyak papirus-papirus dari Alkitab, catatan-catatan nabi, catatan-catatan orang percaya masih bisa ditemukan di tengah-tengah kehidupan kita hari ini. Ya. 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 Banyak. Itu menyatakan kesetiaan. Jadi kalau kita menyimpan akte-akte kita, itu berarti menyatakan simbol kesetiaan kita, simbol sukacita kita, bahwa saya turut di dalam sukacita, saya turut di dalam duka cita. Itu sebabnya mereka simpan itu. Ya. Itu kita lihat ada andungnya yang tidak diperkenankan, bahkan dibilang, ya, ya, alam pun harus menjaga itu. Kita lihat tadi, hamu ale dolo Gilboa, saya unang manian adong nampur manetek. Itu hebatnya. Berharap alam mereka juga menjaga itu. Itu artinya bangsa itu setia, ya, kepada rajanya, setia kepada orang-orang yang diurapi Tuhan. Karena Raja Saul adalah orang yang diurapi Tuhan. Dan keturunannya adalah yang diurapi Tuhan. Ya, jadi alasan pertama, kedua, ketiga, emang. Alasan kita mau lihat, ya, dalam andung senandung nyanyian ini, ketiga, ini yang paling prinsipil. Kita mengetahui bahwa Raja Saul tidak menghendaki kehidupan Daud. Kita tahu bagaimana Saul berusaha untuk memuaskan kecemburuannya, ya, terhadap keberhasilan Daud di dalam perang. Bagaimana rakyat memuji-muji Daud. Dan itu menimbulkan kecemburuan kepada Saul sebagai raja dia. Dan dia menginginkan kematian dari Daud. Tetapi ketika Saul mati, sedikit pun Daud tidak menyinggung kebencian, kesombongan, keangkuhan dari Saul. Dia melupakan itu. Dia tidak mengingat itu. Ya. Tidak mengingat itu, ya. Sedikit pun dia. Dia hanya mengembangkan bagaimana Raja Saul ketika memerintah. Kita lihat, ya. Daud hanya mengembangkan, mensajikan, menghidangkan, mamaritahon, tubangsona, akana uli, akana dinggan, naung binain ni Raja Saul tubangsona. Ya. Saya bacakan, ya. Ya. Tuita, ya. Ayat 24, 2 Samuel 1 ayat 1. Hamu ale buru Israel, tatangisi amu masih Saul,
nama ruloso tuhamu aka ulo surta, nama bain pakai muna marjagar-jagar sian sere. Jadi bagaimana bangsa itu sangat makmur. Ya. Dia bicarakan itu. Dia tidak bicarakan ya, tentang kekurangan-kekurangan. Ya. Ya. Raja Saul. Inilah catatan yang ketiga bagi kita, bagaimana Daud menghidangkan bahwa dia sangat mengasihi Daud. Dan kita tahu tentang anak Daud, yaitu tentang anak Saul, ya, Jonatan. Jonatan ketika ada rencana bapaknya Raja Saul untuk ya, merekayasa Daud supaya mati di dalam perang, tetapi Jonatan membujuk ayahnya Saul tidak melakukan itu. Bahkan dia memberitahukan kepada Daud tentang rencana ayahnya, bapaknya Raja Saul. Jadi Daud dan Jonatan sahabat yang sangat kental. Ya. Artinya Daud membangun Parhamaranggion yang sangat-sangat ketat, yang sangat-sangat setia, yang sangat-sangat betul-betul dibangunnya. Dan inilah yang mau kita bangun Amang Inang. Sebagai warga gereja, sebagai orang percaya akan aporsea ita, anak-anak Tuhan, di minggu pahopatonon tarjo ita lao gabe Parhamaranggion naguk di bagasan holong ni roha. Naing songon Daud ya, dang dope raja ibana ison alai nungah di patupai mana marhi tete rohana, marhi tete holong ni rohana Parhamaranggion tu Raja Saul do si Jonatan dang di halupahon ni mana nauli na dinggan dang di pabua-bua ibana haurangan ni Raja Saul maradupon dirina maradupon nang bangsona ido nanaing patu paota di tonga-tonga ningulutta membangun persaudaraan di dalam kasih. Untuk membangun persaudaraan dalam kasih amu kadongan na parjolo na parjolo ima patita sadarionjo. Kita mau membangun ya, persaudaraan dalam kasih. Yang pertama kita harus memegang patikta naung di atau nak Imasian Matius 22. Itu tatiup jo. Kalau saudara mau membangun kasih dalam persaudaraan, persaudaraan dalam kasih, Parhamaranggion ibagasan orang Noroa ikut tatiup pati nakin Sian Matius 22. Itu natatiup. Ya. Matius 22 ayat 27. Haholongi donganmu doson dirim haholongi dia batam. Itu kita pegang dulu. Kalau enggak ada gunanya. Konsep identitas pertama itu. Patikido dan parjuluk. Itu tatiup. Ya. Kenapa? Ya. Kalau enggak itu kita pegang, ada firman Tuhan mengatakan kepada kita, Amang Inang, jadilah terang, ya,
Kita diajak untuk menjadi terang. Catatan hati-hati, kita bisa menjadi terang tetapi tidak pernah cahaya Kristus ada di dalam diri kita. Kalau kita tidak memegang pati itu, Matius 22 ayat 37-39 itu, kita bisa menjadi terang, tetapi cahaya tidak ada di dalam diri kita, cahaya Kristus. Supaya menjadi terang, supaya ada kasih itu, cahaya Kristus ada dalam dirimu, maka disitulah kita menjadi terang. Ini hati-hati. Karena banyak orang berbuat baik, membuat rohado, asadidok burjuau. Tidak pernah cahaya Kristus ada di dalam dirinya. Kita mesti bisa roho tu pestaku, asa roha tu pestam. Lakukan yang baik, maka aku lakukan. Daud tidak lakukan itu. Apapun yang dilakukan Raja Saul terhadap dirinya, dia tetap mengasihi. Ya, karena tahu dia bahwa Saul itu yang diurapi Tuhan, bahwa Saul yang dipilih Tuhan, dia tetap mengasihi itu. Dia tidak mau menghilangkan pengurapan Tuhan di dalam diri Raja Saul. Ya, dia tetap memegang kasih sayang. Ya, artinya Daud memperlihatkan cahaya Allah di dalam dirinya. Jadi kalau kita memegang Matius 2 itu, kita mau menjadi terang ketika cahaya Kristus ada di dalam kita. Saya bisa mengasihi seseorang, tetapi cahaya diri saya yang saya tunjukkan, cahaya pikiran saya, cahaya rencana saya, tidak ada cahaya Kristus di dalam diri saya. Orang yang dibangun dalam persekutuan, di dalam nama Allah Bapa, di dalam nama Yesus Kristus, dalam Roh Kudus, dia menunjukkan cahaya Kristus di dalam dirinya. Disitulah dia menjadi terang tentang kasih itu. Ya. Kita mau membangun itu. Yang pertama itu. Yang kedua, ya. Yang kedua, kita mau lihat epistel kita tadi, Amang. Saya mau baca epistel kita. Bagaimana orang membangun persaudaraan. Ya. Yang kedua, ya, saya mau baca ayat 7. Alai songon hasurungamuna di nasalud di haporsaun, di hata, di parminotoan, di nasa haringgason, di pakalongemuna di hami, nang songoni ma asurungan nang di ulaun asini roha. Yang kedua, orang yang membangun persaudaraan dengan kasih, apa nilai lebihmu, Amang? Ya, di sini katakan, ya, ada ngasurungan di haporsiau. Ya, jadi dia punya nilai iman, ya, punya nilai iman. Orang yang memiliki iman, yang kedua harus memiliki iman. Yang pertama tak kasih, yang kedua iman. Haporsiaun. Maka itu Yesus katakan, ketika seorang ibu datang, ketika orang yang sakit datang, haporsiaun mido pamalu pokok. Haporsiaun. Kita mau membangun persaudaraan dalam kasih. Kasih yang pertama, yang kedua, haporsiaun. Ya. Marhi tehti haporsiaun, parjulu ber kita musedo. Di hata. Orang beriman dalam hal berbicara tidak pernah membicarakan hoaks, tidak pernah membicarakan provokatif, tidak pernah membicarakan kekurangan temannya, tidak pernah memperburuk kondisi temannya. Itu orang beriman. Itu membuat hasurungan dia percaya dia hata muse. Ya.
Pasti kita punya amang asurungan di hata. Ya. Idum bae nalak Batak adong raja parhata asurungan nam makatai. Ya, taringo ada istiadat. Ya, adong asurungan nah. Alai kon parculu hapor siaon. Dungi di dok muse di parminotoan. Letakkan pengetahuanmu di atas iman. Hati-hati, saudara bisa mengejar prestasimu di sekolah, tetapi imanmu tidak kau pedulikan. Artinya, ya bisa, apalagi tantangan kita di Jawa Barat amang inang, ya. Tapi kita bersyukur dengan pengetahuan maju sekarang, ya banyak kegiatan-kegiatan di tengah-tengah panggung gomi melalui sekolah hari Minggu dipakai. Akhirnya anak kita ya ekstrakurikuler mengikuti itu, dia sangat takut untuk tidak mengikuti itu, tapi dia tidak pernah takut ketika dia tidak berminggu. Suku kamu magelek tak, dang mabiar dang marminggu. Ale mulu sekolah do ekstrakurikuler mabiar situ tu doi. Jala tadukung doi. Sekarang kita bersyukur melalui live streaming bisa kita simpan dan dia beribadah di kamarnya, atau ada ibadah sore kita suruh ikut setelah selesai ekstrakurikuler. Ini perlu amang nang membangun persaudaraan di dalam dirinya kepada kita, kepada gerejanya, kepada sesamanya. Ya, kegiatan. Ya kita mak 3% mak anak niuriata na ikut di kegiatan-kegiatan gereja. Ya. Karena mungkin tidak dapat poin, mungkin tidak ada tekanan. Ya. Tapi ketika di sana punya kekuatan, ya poin. Jadi ya, ikut ini amang parminotoan asurungan, bagaimana kita membangun asurungan ya. Dungi dinasa aringgason ya. Hari ini saya bukan mau mengkritisinya, tapi saya pernah bicara berjumpa dengan seseorang di pesta ya. Ai sungon roha mutu pesta ba ale tu gereja sonna soya ako pandemi COVID-19 mang nina bah ali pas pesta dangaru kurwa pandemi COVID-19 niku bahasa tu pesta ringgas tu gereja alasan pandemi COVID-19. Nah ini kan ya mulo ringgas ita tu pesta ringgas mah ita tu gereja ringgas ya mangurubi ringgas ya haringgason. Jadi akayana kota nasuringgas obar tu surat pernyataanna ya 50% tidak hadir tak perkenankan untuk sidi. Ya. Alana memang amang taringot sidi dakya diuji jumolo ima taringot tu parbinotohan. Uriata mamutusson akan nabui maka tidak kena hapersiaon ima 120 hari pertemuan nina. Jadi odolanna keadirat do dak perminotoan. Ya. Haringgasot do. Ini membain haputusan di ita akan nabui malua ya dang perminotoan na diuji bar. Haringgason na do. Itu diuriata. Ya. 120 kali pertemuan nina. Haringgason dang parwinotohan na parjulu ali haringgason do ringgas mana jadi ringgas maita ya alani akan na para marangi bagasan olong ni roha akan na ringgas dia mai ya ima parbuni olongi molo marsia olongan halak ya ringgas doi pa Jepang ringkas doi makatatai, ringkas doi mangurupi. Alanido di 2 Korinton macet takas di dok, ya nak.
taringok holongi, na paduan holongi do kekuatan kita, ya. Hapur syaon na paduan ni kekuatan kita, batu pahon holong di roha, batu pahon di pakatehon, di parminotohan, di ringgas ni roha, tarnu mobi nina di asi ni roha, ya. Mengulau nasi ni roha. Tong dia mau kadongan sa Pursion. Mari kita mengembangkan persaudaraan kita di dalam kasih. Pertama, tetap pegang apa yang difirmankan Tuhan di dalam Matius 2. Yang kedua, tetap pegang imanmu. Ya. Tetap pegang iman. Ketiga, nah perpudi. Di naung di BG barita taringot hamamate ni Raja Saul songonima sambutan nih si Daud. Dia sambut itu, dia respon itu, dia jawab itu, dia dengar dan dia respon dengan membuat senandung. Dia lakukan, dia satu aksi untuk berita kematian itu. Nang di 1 Korintus sope, tapi yang di 2 Korintus waluo. Ketika jemaat Yerusalem mengalami suatu kemiskinan, diminta Uria Yerusalem, Uria Korintus lalu mengurut. Dan mereka respon itu. Mereka mengambil suatu keputusan untuk melaksanakan, untuk membantu itu. Ya. Inilah orang yang mampu merespon dan beraksi terhadap berita tentang, ya, suatu hal walaupun itu menyakitkan, ya, dia merespon dengan positif. Nah, ini ya. Jadi ala na para maranggi di bagas olong, ya, ketika dia dengar temannya begini, oh temanmu menceritakan, dia merespon. Bagaimana cerdas dia merespon. Teman, kau katakan itu, iya bah aku katakan itu. Mengapa kau katakan? Itulah merespon. Artinya teliti dia tidak memusuhi langsung. Aido, kan ulu kita terbigi barita di paburuk-buruk kita. Suasea memang tambah kita tambahi. Memang tong de memang hidup imana semua suasea imana pe suasea. Kita tidak merespon, bertanya dulu. Ya. Proaktif dulu bertanya. Memang benar kau katakan itu teman, ya, memang ya, unang ada non provokatif. Nah, ini yang penting, membangun persekutuan di dalam kasih. Ingat, patikna, paduan, aporsion, patuluon, merespon dengan positif, ya, merespon dengan baik, teliti, cerdas. Maka kita terhindar dari berita hoaks, kita terhindar dari provokatif, tetapi kita mampu menjawab segala persoalan di tengah-tengah pandemi COVID-19 ini, apalagi ya virus Delta, ya, itu bukan main-main, amang, inang, ya, itu bukan hoax, itu bukan provokatif, tapi berita yang benar tentang virus Delta. Kita harus cermat itu, hati-hati. Apa yang disarankan pemerintah, ya, itu jalan keluar yang bisa kita tempuh hari ini. Hati-hati, itu bukan berita B2117, bukan suatu berita virus yang biasa-biasa amang. Itu sebabnya anak-anak yang diserang. Ya, kita mau merespon dengan baik, cerdas, teliti. Ido akana membangun persaudaraan dalam kasih. Satu, bangunlah dalam kasih dengan ingat firman Tuhan, yaitu kasih kepada Allah, kasih kepada sesamamu. Kedua, ingat parbu ini apursyom, batulu responlah, ya. Jadi molo naimar pesta hita, pesta gotilon, dok pesta prajublium, pesta gotilota, olah papungu pilihan, mari tete amplop, ya. Mari kita respon itu. Bagaimana kita meresponnya? Sadia tarpatu pawo amang, sadia tarpatu pawo inang. Kita semua. Bagaimana kita sekarang membantu pendeta-pendeta pelayan-pelayan yang di dalam masa-masa pensiun. Olah 1000, mari kita respon dengan baik. Ya. Bagaimana sekarang gereja-gereja sedang membangun
tempat-tempat ya daerah-daerah sending. Bagaimana kita menjadi ale-ale sending? Kita respon dengan baik. Ya, kita tangkap itu. Apa yang bisa saya buat dengan kasihku, dengan imanku? Songo si Daud walaupun meninggal Raja Saul dan Jonathan, dia respon begitu baik dengan senandungnya. Jemaat Korintus juga merespon dengan baik bagaimana bisa membantu Uria Jerusalem. Atong lao para maranggiom maita tapahehe mah holong ni roha tapahehe mah haporsiatai marhite alus aksi lao mamuji-muji debata Yesus Kristus doktor di perbadia tarlumobi hamua kaya anak nami yang mau sidi. Bangun persaudaraaanmu bukan ketika kau hanya belajar sidi, ya, tetapi bangunlah mulai persaudaraanmu. Ya, setelah sidi ini nyatanya kamu tidak mau. Mari kita bangun. Ya kita ini mari kita bangun gereja kita. Mari kita aktif di gereja. Kan gitu ya, bisa ya. Apalagi sekarang melalui Android. Ayo kita bangun. Unang dung sidion. Nanggo saya be soya tarida be. Kewe tarida. Songoni do. Dak gereja pe dok kira. Udah selesai mak sidiku. Oke mak. Pak, barang be. Ya. Nggak gitu ya. Bangun persaudaraanmu. Bagaimana kau bersaudara selama setahun ini. Bangun itu terus. Ya, di dalam kasih iman. Dan kau harus respon itu sekarang. Di tengah-tengah zamanmu yang sangat maju ini, hanya dengan persaudaraan lah di dalam kasih kita bisa saling mengingatkan, kita bisa saling membantu, kita bisa saling menguatkan di tengah-tengah kehidupan kita hari ini. Amin. Martang yang maita. Ale Tuhan amanami jala debatanami pardengkan bahasa para siroha situtudoho Tuhan dipangiduho dohami asa parha maranggen nami di bagasan holong nasiakoi alani huingot hami ma patimu nama kaulongi ho dongan jolma dosen diri nami jala mar ite porsen nami asa terbaik kami Tuhan mangalusi taringot akasi alusan nami na obar tulumoni roham mangulahon asini roha patupahon pilihan asa tung ringgas kami Tuhan manangion natami marminggu mangurupi akasi rubat Tuhan di bagasan tikyope akayan nami na yang makatidak ko na persyaon homa Tuhan marhite tito di muna badei ima na marsigorgor inasida lau makatidak kon hodo Tuhan si palua di ngolu nasida asa marhite ti boy nasida Tuhan toktong marsaur marharang di Tuhan di tonga-tonga ni uriami di tonga-tonga ni bagas nasida nang di tonga-tonga ni bangso namion atong Tuhan di bagas sadarion saat di homa kami sama dosa dak pangalosan nami asaw na mga bati dengan basam doa asirham calo mahami di bagasan Kristus Yesus nami. Amin.
Dia mua manami do enanami sonari sa maita tu ibadah maka tidak kona persiaon atong taparade madirita marede maita saya bukede nomor 140 sia sada. Mar hite goarn di bata ama, anak do to di perbadia, amen. Hamu ale natoras ni dak danakon. Di ida hamudoi anak komuna haholongan ni roamuna jongjong dison. Tama jumulo mandok mulate hamu sadarion tu debata alani sude asini rohanan nasai laun. Adi pangulu do nasida rasi rasan waeng jala sanga di boto nasida hatan ni batado dalan tu hanguluan. Alai tama do ingoto muna sadarion akka pambaina muna tu akka anak komunaon. Aidang dilehon de bata akka dak dana kontu hamu asa adong dongan muna mangula ulon sambing. Alai asa ditogu jala diajari hamudo nasida mangyuton hatan ni de bata. Ido umbain na dilehon. Ditang kamudo ganup ari anak komunaon na selaon asa unang mago na sida molo di ilala hamu nuaing urang ni pambayan muna taringot tu akai anak komunaon. Tama uduk kamu tu debata manopoti salamuna atong martang yang maita. Ali amanami aman ninasa natargor ama di Banua Gijang do di Tanon. Saya tangiun matang yang namion jakom ma kadak danakon gabi anak komu hasima roham. Leon maton di perbadia turuana sida asa gabe sisian muna sida rodi saling liling na. Mulutung nang hurang pambainan nami na saya laun tu nasida. Sese samai. Saya unang matargasip nasida jala unang loas mago manang ise sian nasida binain ni pangalaw nami. Hasima roham. Sahat utanganmu na nasida marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus nami. Amen. Udul mamu nak kanatoras. Hamu kadak dana nah naulongan ni debata. Nah jongjong dua hamu nuaing di jolo ni debata nama mereng torus tu bagas ramuna. Do di jolo ni uriaon. Nunga di boto hamu lomo do sogo ni rohani debata. Dang terbaik kamu be mars sidalian sogot. Di ari paruhu mani. Molo ingot roamuna di akka ari ni ngulumuna nang salpi. Tama mandok mulai ate hamu tu debata alani sude asini roana. Jala molo di ingot amu akka pambayan muna nasoture ima neang do langgus ni roamuna. Tuna toras muna rodi salut dosa muna. Tama marsak be hamu sadarion marningoti. Buat kamu malu na Tuhan Yesus asa disesai alani mudarna. Na usai umokop hamu pardosa. Dok manopoti dosana. Alai paubah mu maruan muna hut puka amuma parange na imbaru olat nion. Atong asa dalam muna dalam naguguti ima na marhapatian tu anguluan si saliling-liling na. Atong amu akayana kon nami. Nanai maka tidak kon hapusyan. Usukum ma tu amu di jolo ni debata. Do di jolo ni akadongan napungu di son. Parjolo.
Di parhatutu roham doa tani debata nagi nuromu nasai laon olan ido dalan tuha nguluani alusi. Paduaon. Olo doho sian nasa roham tumundal ho salut dosa jala olo doho. Tujolano mangiuto nata nebata rodi hasusudani bual muna alusi. Na patuluon. Olo doho makanguluon hapersian nasi tongi na hinati dakkon ni huria Kristen Protestan songon natar surat di padan Narobi do di padan Naimbaru alusi. Atong marpadan do hamun waeng do debatana badiai di jolo ni urion. Tung unang o sayamu saya berjumah hamu marningo salut nai. Asalam hot aporsiamuna martangi yang maita. Ali amanami jala debatanami. Suruh matodi porbadia turanami be. Marhiti Tuhan Yesus Kristus. Ulio kami marwanami baini nganamu olat nion rodi saling lilingna. Suraton jala sahapi matusi sudi nau kuloi hami. Sepai ujung ma ulon na pinuk kami di bagasar ranami. Ramoti mahami sasude unang tung hamagoan sugut manang isi si kamion. Tugu jala iring-iring mahami ganup hari. Asa saat kami tuang uluan nasora sudah marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus nami. Amen. Atong hamo kaya nakon nami. Ati doko kamu majolo hata haporsia tai. Au porsia. Udul mamu. Tapi gema amang inang kur virtual ni akayana kota.
Hata si paingok di si Emanuela Stefani Jopanka si Tumorang. Puda walu ayat 35. Ay manangisi na jupanganau jupangan hanguluado. Jala maruli asini roha sian Jehovah. Parangihom mahatan di batana ginur homi aido hanguluamu. Sai burjuma hora sira samate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Hata sepaengot di si Marlin Eritrina sianipar. Tolu Musa binu 20 ayat itu. Dibahani ikon parbaremuna dirimuna asagabe akan abadi hamu. Ai ahu do Jehovah debatamunai. Parengan mahatani debatana di guru homi ai ido hanguluanmu. Saya burjuma hora sira samate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Jaloh muma pasu siat debata mata do anak Tuhan Yesus Kristus do to di perbadia sadi dongani mamu maralo nasa najat jala di parkugui mamu patupau nasa nadinggan. Amin. Hata si paingok di si Angelica Sinta Luis. Pesalmen pitu ayat 10 walu. Pujiok kuru Jehovah hobar tu hati koran nai. Jala ede honok kuru Jehovah na tumi puli. Parangihom mahatan di batana ginur homi aidu hanguluanmu. Saya burjuma hora rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Hata sepaengot di si Marta Yuliati si Dauruk sada kronika bindu 20 ayat 10. Ope ale debatanami mandok malute mahami tuho dot mamuji-muji guarmu namar muliai. Parangihom mahatani debatana ginur homi ai ido hanguluanmu. Saya burjuma hora rasa mate. Dungi lehonok tuho tupal hanguluan. Jalo muma pasu siat debata mata do anak Tuhan Yesus Kristus do to di perbadia sadi dongani mamu maralo nasa najat jala di pargugui mamu patupau nasa nadinggan. Amin. Hata si paingok di si Delpisa Intan Rahayu Raja Guguk. Sada kronika saplonom ayat 2. Puji ma Jehovah baritaho kamu ma guarnai. Pabotoho kamu ma di tonga-tongana kabangso akka pabahenan nai. Parangehom mahatan di batana ginur homi aidu hanguluanmu. Saya burjuma hora rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tupal hanguluani. Hata sepaengot di si Intan Mailani Limbong. 2 Timotius bindu 2 ayat 15. Haringgason patudun haburjumi di debata, songan pangulan nasotarila, na padalaton hata hasitongani tigor-tigor. Parangama hata ni debata na diguru homi, ai ido hanguluanmu, saya burjuma hora rasa mate, dungil hukumatuho tupal hanguluan. Jalo muma pasu siat debata mata do anak Tuhan Yesus Kristus do to di perbadia saya di dongani mamu maralo nasa najat jala di pargugui mamu patupau nasa nadinggan. Amin. Terakhir. Hata si paingok di si Monica Joy Magdalena Gurning. Filipi sada aya onom. Apala onma pos nirohaku nangupu kaulau nadenggat di bagasak kamu. Patuluson nido sahat rodi hari ni Kristus Yesus. Parangem mahatan di batana ginur homi aido hanguluanmu. Saya burjuma ho rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Hata sepaingot di Sisceri Kadinawati si Tohang. Boda 2 ayat 6. Ay Jehovah do nomor basa-basan hapistaran. Sian pangmana doro parbinutuan dot habisuhon. Parangem mahatan di batana ginur homi ai ido hanguluanmu. Saya burjuma ho rasa mate
dungil hong tuho tupal hanguluan. Jalo amuma pas-pas ya debata mata do anak na Tuhan Yesus Kristus do to diperbadia saya didongani mamu maralo nasa najat jalai pargugui mamu patupau nasa nadinggan. Amin. Hanta si paingok disi Veronica Zenit Sanpial Simbolon 5 Musa 10 ayat 10 Ganup tahe marguru tunatar leho tanganna obar tu pasu-pasu nang neleho ni Jahoba de batam tuho. Parangehom mahatan di batana ginurhomi aido hanguluanmu saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Hata sepaingot di si Shalom Fidela Dolok Saribu Filipi bini 2 ayat 10 tolu ayat di ula debata do di bagasan hamu giot ni roha nang ulan saut mangiuton lomo ni rohana parangion mahatan di debatana di guruhomi ay ido hanguluanmu saya berjumah horasi rasa mate dungileh no kumatuho tupal hanguluan. Jalo muma pas-pas ya di bata mata do anak na Tuhan Yesus Kristus do to diperbadia saya didongani mamu maralo nasa najat jala di pargugoi mamu patupau nasa nadinggan. Amin. Hanta si paingok di si Rahel Sophie Ker Paulina Ambarita Pilemon sada ayat onom anggia ma marpakorhon hasasaor ni hapor Xiaomi laho manada nasanadengga di bagasak kamu maradopon Kristusi parangehom mahatan ni batana ginurhomi aido hanguluanmu saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Hata sepaingot di si Rahel Renata Sitompul Filipi sada ayat 10 sada asaramos hamu marpaboen hati goranan marhiti-hiti Yesus Kristus bayan hasangapon jala puji-pujian di debata parangehon mahatan di debata na digerohomi ay ido hanguluanmu saya berjumah horasi rasa mate dungileh no kumatuho tupal hanguluan. Jalo amuma pasu-pasu ya debata mata do anak na Tuhan Yesus Kristus do to diperbadia saya didongani mamu maralo nasa najat jala di pargugui mamu patupau nasa nadinggan. Amin. Hata si paingok di si Mariani Yolanda na baban Lukas sada ayat 46 147 gabe didok si Maria ma di patibul rohakku do Tuhani Maria iya do todiku mida debata si palua ahu parangehom mahatan di batana ginurhomi aido hanguluanmu saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Hata sepaingot di si putri Natasha Nababan 2 Timotius bindu tolu ayat 15 Uhud ala dibotoho sian si atetohomi dope surat nabadiai namargogo pabisokoko asatarudi di hanguluan marhiti-hiti haporsion di Yesus Kristus parangnya mahatan di debatana giruhomi ay ido hanguluanmu saya berjumah horasi rasa mate dungileh no kumatuho tupal hanguluan. Jalo amuma pasu-pasu saya debata mata do anak na Tuhan Yesus Kristus do hoto diperbadia saya didongani mamu maralo nasa najat jala di pargugui mamu patupau nasa nagengkan. Amin. Hata si paingok di sirut Marsanda Abarita Johannes tolu ayat 34 aina sinuru ni debata ido makkatahon akahatan ni debata aidang marpanuhatan ibana mangaleho tordi parangehom mahatan debata na ginurhomi aido hanguluanmu saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Hata sepaingot di si Grace Tamawinata Manurung sada Johannes 2 ayat 5 alaina mangarodi hatana nang tutu magok haholongon ni rohani debata di bagasan ibana sianima taboto hita di bagasan ibana parangel mahatan di debata na digurhomi ay ido hanguluanmu saya berjumah horasi rasa mate dungi lehno kumatuho tupal hanguluan.
Jalo amuma pasu-pasu ya debata mata do anakna Tuhan Yesus Kristus do to diperbadia. Saya didongani mamu maralo nasa najat jala dipergugui mamu patu pau nasa naringgan. Amin. Hata si paingok di si putri Emanuela Sirait, sada Timotius tolu ayat 10 tolu. Ai ia dung ture parhubason nasida, naik si tutu manasida, jala marhiras ni roha gudang marhapor siaon di Kristus Yesus. Parangehom mahatan di batana ginurhommu, aido hanguluanmu, saya berjumah ho rasi rasa mate, dungile honok kumatu hotu pal hanguluan. Hata si paingot di si Melisa Septiani Manik, Filipi 4 ayat 5. Paboton hamuma habasaramuna tu salut halak donok do Tuhani. Parangehon mahatan ide batana di guru homi ai ido hanguluanmu. Saya berjumah horasi rasa mate dungil lehno kumatu hotu pal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu ya debata mata do anakna Tuhan Yesus Kristus do to diperbadia. Saya didongani mamu maralo nasa najat jala dipergugui mamu patu pau nasa naringgan. Amin. Hata si pengok di si Anggi Minar Ilona si Turus, Jesaya 40 sada ayat 10 tolu. Ai audo jahuba dewatam nama niup tangas siamun, jala nama dok tuho unak kumabiar, audo mangurupiho. Parangehom mahatan di batana ginurhomu aido hanguluanmu, saya burjuma ho rasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Hata si pengok di Sinaya Natalia si Dauruk, sada Kronika 16 ayat 10. Tangguhon hamuma guarna nabadiai ikon marlasni rohama akan nama ngelului Jehovah. Parangyon mahatani debata nan dihomi ai ido hanguluanmu. Saya burjuma horasi rasa mate dungilih nokoma tuho tupal hanguluan. Jalo mua pasu-pasu ya debata mata do anakna Tuhan Yesus Kristus do to diperbadia. Saya didongani mamu maralon nasa najat jala dipergugui mamu patu pau nasa naringgan. Amin. Hata si pengok di si Christine Grace Yen Yunita si Mamora. Sada Yohanes 5 ayat 2. Sianodo taboto naung holong rohat tariak ka anak ni debata. Molo taha holongi debata jala taraduti patikna. Parangehom mahatan di batana ginurhommu aido hanguluanmu. Saya berjumah horasi rasa mate dungile honok kumatu hotupal hanguluan. Hata si paingot di si Jessica putri Nababan, sada Petrus 2 ayat 3. Molotung nang didai hamu habasan Tuhani. Parangehom mahatan di bata nan digurhomi ai ido hanguluanmu. Saya berjumah horasi rasa mate dungile honok makutuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu saya debata mata do anakna Tuhan Yesus Kristus do to diperbadia. Saya didongani mamu maralo nasa najat jala dipergugui mamu patu pau nasa nadenggan. Amin. Hata si paingok di si Grace and Glory bintang maratur marpaung 2 Petrus 2 ayat 2. Torop namangi huton pas suasayon nasida jalani nasida gabe hona isak do agama hasit tongani. Parangehom mahatan di batana ginurhommu aido hanguluanmu. Saya burjuma horasi rasa mate dungile honok kumatu hotupal hanguluan. Hata sepaingot di si Gerardi Gregorius Marpaung, Joshua 23 ayat 8. Ikon tu Jehovah de batamunai tama hamu marsi hohot, songon nabi hamuna rasi rasa sadarion. Parengon mahatan di debatana di gurhomi ai ido hanguluanmu. Saya berjumah horasi rasa mate dungil hang matuho tupal hanguluan. Jalo amua pasu-pasu saya debata mata do anakna Tuhan Yesus Kristus do to diperbadia. Saya didongani mamu maralon nasa najat jala dipertugui mamu patu pau nasa nadenggan. Amin. Hata si paingok di si Gabriel Cornelius Lubat Turuan 2 Samuel 20 ayat 2.
Todini Jahuwa do makkatai marhite sianau jala hata sini hatonna di atas dilaku. Parangehom mahata ni batana ginurhommu aido hanguluanmu. Saya burjuma ho rasira samate dungile honokku matuho tupal hanguluan. Hata sipaingot di si Bob Manuel Sinaga sada Johannes bindu 4 ayat 10 sada. Hamu aka haholongan anggo songoni holoni rohani dibata dihita tama manang hita masih haholongan. Parangeo mahata ni dibata nan digerhomi ai ido hanguluanmu. Saya burjuma ho rasira samate dungile homaktuho tupal hanguluan. Jalo amuma pasu-pasu sia debata mata do anak Tuhan Yesus Kristus do to diporbadia sa didongani mamu maralo nasa najat jala dipargugui mamu patupau nasa nalingkan. Amin. Hata si paingok di si Samuel Otasi Siregar sada kronika saplonom ayat 10 sada. Sisiri hamu majahuba dohut hagugonai toktong malului hamu bohina. Parangehom mahatan ni batana ginurhommu aido hanguluanmu. Saya burjuma ho rasira samate dungile honokku matuho tupal hanguluan. Hata sipaingot di si Rangga Parningotan 5 Musa 10 ayat 10 tolu. Ikon sundengkando anggo mardongaton de ho Jehovah di Batam. Parangehom mahatan ni di batana digerhomi aido hanguluanmu. Saya burjuma ho rasira samate dungile honokku matuho tupal hanguluan. Jalo amua pasu-pasu sia debata mata do anak Tuhan Yesus Kristus do to diporbadia sa didongani mamu maralo nasa najat jala dipargugui mamu patupau nasa nadenggan. Amin. Hata si paingok di si George Besar Sitorus 2 Korintus sada ayat 20. Ai manang piga baga-baga ni debata gabe ulo do di bagasan ibana jala marhite-hite ibana do amen. Bahen hasangapon ni debata marhite-hite hami. Parangehom mahatan ni batana ginurhomi aido hanguluanmu. Saya burjuma ho rasira samate dungile honokku matuho tupal hanguluan. Hata sipaingot di si Andrew Julianto Dabuke sada Johannes 4 ayat 15. Ya nama hapatopon Yesus do anak ni debata di bagasan ibana do mian debata jala ibana di bagasan debata. Parangehom mahatan ni debata nan ginurhomi ai ido hanguluanmu. Saya burjuma ho rasira samate dungile homaktuho tupal hanguluan. Jalo amua pasu-pasu sia debata mata do anak Tuhan Yesus Kristus do to diporbadia sa didongani mamu maralo nasa najat jala dipargugui mamu patupau nasa nadenggan. Amin. Hata si paingok di si Billy Eko Daoni si Dauruk sada kronika saplonom ayat 34. Maddo mauliate mahamu di Jahuba ai nabasa do ibana ai rudi saliling-lilingna do asini rohanai. Parangehom mahatan ni batana ginurhomi ai do hanguluanmu. Saya burjuma ho rasira samate dungile honokku matuho tupal hanguluan. Hata sipaingot di si Michael Jonathan Purba Joshua 23 ayat 10 sada. Dibaheni saya ramoti hamu si tutu ton dimunai maka holongi Jehovah di bata munai. Parangehom mahatan di batana ginurhomi ai ido hanguluanmu. Saya burjuma ho rasira samate dungile honokku tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sia debata mata do anak Tuhan Yesus Kristus do to diporbadia sa didongani mamu maralohon nasa najat jala dipargugui mamu patupau nasa nadenggan. Amin. Hata si paingok di si Immanuel Sebastian Nababan Efesus 3 ayat 10 pitu. Asa maringanan Kristusi marhite-hite haporsiao di bagasar rohamuna. Gabe hot hamu marurat jala marujahat di bagasar rohana holong. Parangehom mahatan di batana ginurhomu aido hanguluanmu. Saya burjuma ho rasira samate dungile honokku matuho tupal hanguluan.
Hata sepaingot di si Paul Christian Nababan 2 Samuel bindu 22 ayat 20. Ayat saya totong di joloku sudi aka uhumna jaladang hupaholang haka patiknai sianau. Parengam hatan di debatana di guru homi ay ido hanguluanmu. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehnoko tuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sia debata mata do anakna Tuhan Yesus Kristus do to di porbadia sadi do ngani mamu maralo nasa najat jala di pargugoi mamu patupau nasa na denggan. Amin. Hata si paingok di si Jackson Emmanuel Simamora. Sada kronika 16 ayat 14 115. Ibana Jahoba debatatay sartu liat purtibiot do aka uhumna. Saya marningok mahamudi pada Nabi nahen rodi saling lilingna di hata pinati nai ribu sudut. Parangi hom mahatan di batana ginur hommi aido hanguluanmu. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Hata sepaingot di si Calvin Yeskel manurung Hesekiel bindu 16 ayat 22. Jala au maka jojokon padaku tuho sogot asatung dibotoho au do Jahoba. Parangam hatani debata na digrohomi ai ido hanguluanmu. Saya berjumah horasi rasa mate dungi leham ketuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sia debata mata do anakna Tuhan Yesus Kristus do to di porbadia sadi do ngani mamu maralo nasa najat jala di pargugoi mamu patupau nasa na denggan. Amin. Hata si paingok di si Rafael Sahara Purba. Adung tolu ayat 25. Pardenggan basa do Jahoba mida akka namar haposan tu ibana. Mida todi nina mangalulu ibana. Parangehom mahatan ribatana ginur homu aido hanguluanmu. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Hata si paingok di si Rafael Ivandoli Tambunan. Sada kronika bindu 16 ayat 20. Endur maha Jahoba ale sandok tanoon bariton hamuma hatuona gandopari. Parangema hatan di debata nan digrohomi ai ido hanguluanmu. Saya berjumah horasi rasa mate dungi leham tuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sia debata mata do anakna Tuhan Yesus Kristus do to di porbadia sadi do ngani mamu maralo nasa najat jala di pargugoi mamu patupau nasa na denggan. Amin. Hata si paingok di si Petrus Sililin Turnip. Sada raja-raja walu ayat 60 sada. Jala ikon sundaula rohamuna tu Jahoba dewatatai asa marparangi di bagasan kapatikna jala mangaradu tiak katonana suman songo sedarion. Parangi hom mahatan di batana gidur hommi aido hanguluanmu. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Hata sepaingot di si Agung Restu Triputra Storus pasal men bindu 2 ayat 10 sada. Oloi hamuma Jahoba dot biar ni roha jala marolop olop mahamu hut akahitir. Parengom mahatan di debata nan digeruhomi ai ido hanguluanmu. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehomatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sia debata mata do anakna Tuhan Yesus Kristus do to di porbadia sadi do ngani mamu maralo nasa najat jala di pargugoi mamu patupau nasa na denggan. Amin. Hata si paingok di si Bakhtiar Situmorang. Tolu Musa 22 ayat 30 sada. Di baheni ikor rado tamuna akatonaku asa mangulahonakai ai audo Jahoba. Parangehom mahatan di batana ginur homi aido hanguluanmu. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonok matuho tupal hanguluan. Hata sepaingot di si Ober Daniel Situmorang. Daniel 2 ayat 20. Dungi Roma alus nisi Daniel ni nama. Pindujima gor ni debata sian salilingna sa ro di saling lilingna. Ai ibana do napuna sa hapistaran dot hagogoon.
Parangyo mahatan debata nan digrohomi ai ido hanguluanmu. Saya berjumah horasi rasa mate dungil hamak tuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sia debata mata do anak-anak Tuhan Yesus Kristus do to di perbadia sa di dongani mamu maralon nasa najat jalai pargogoi mamu patupau nasa nadenggan. Amin. Hata si paingok di si Chandra Wijaya si Dauruk. Kolose tolu ayat 24. Ingot tamuma sian Tuhan ido jalom muna si tianoni balos ni Tuhan Kristusima oloi hamu. Parangi hom mahatan di batana ginur homi aido hanguluanmu. Saya berjumah ora sira samate dungi lehonok kumantu hotupal hanguluan. Hatas paingot disi Johannes Gamaliel Sinaga, ulan apostel bindu 24 ayat 16. Alani ido umbahen na huhaburjuhon asamarohau na ias au toktong marudupon debata nang marudupon jolma. Parangi mahatan di debata nan grohomi ai ido hanguluanmu. Saya berjumah ora sira samate dungil hemo tuho tupal hanguluan. Jalo hamua pasu-pasu sia debata mata do anak-anak Tuhan Yesus Kristus do to di perbadia. Saya didongani mamu maralon nasa najat jalai pargogoi mamu patupau nasa nadenggan. Amin. Hata si paingok di si Agus Rio Nata Silalahi. Tolu Musa 20 ayat 8. Jala ikorrado tamuna akka paretaku dohot mangulahon akai ai audo jahuba napabadiau kamu. Parangihom mahatan di batana ginur homi aido hanguluanmu. Saya berjumah ora sira samati dungi lehonok kumatu hotup pal hanguluan. Hata si paingok di si Samuel natodongan nenggolan 2 Samuel bindu 22 ayat 2. Nin nama Jahoba do dolok batu di au dohot hapur saku jala si palua au. Parangom hatan di debata nan digrohomi ai ido hanguluanmu. Saya berjumah ora sira samate dungi lehonok ketuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sia debata mata do anak-anak Tuhan Yesus Kristus do to di perbadia. Sa di dongani mamu maralohon nasa najat jala di pargogoi mamu patupau nasa nadenggan. Amin. Hata si paingok di si Yehezkel Noelo Argama Tobing. 2 Korintus tolu ayat 4. Pos do rohanami taringot tusi ture bata marhite-hite Kristus. Parangihom mahatan di batana ginur homi aido hanguluanmu. Saya berjumah ora sira samati dungi lehonok kumatu hotupal hanguluan. Hatas paingot di si Delas Rafael Manuel Dolok Saribu. Poda 5 ayat 21. Ayat patardo di hadapan Jahoba dalam ni ganup jolma. Jala di parhonop ibana do salut dalam ni pakna. Parangom hatan di debata nan digerohomi ai ido hanguluanmu. Saya berjumah ora sira samate dungi lehonok tuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sia debata mata do anak-anak Tuhan Yesus Kristus do to di perbadia. Sa di dongani mamu maralon nasa najat jala di pargogoi mamu patupau nasa nadenggan. Amin. Hata si paingok di si Andre Reynaldi Nababan. Sada raja-raja walu ayat 60. Asa tung saluhu bangso ni tanah om manada babua jahuba do debata jala dukun ni bana dangadong. Parangihom mahatan di batana ginur homi aido hanguluanmu. Saya berjumah ora sira samate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Hatas paingot di si Aditya Wijaya Siboro Jesaya 38 ayat 7. Jala oma partinadaan di hos yang Jahoba pabua pasoton ni Jahoba hata naon hidup nai. Parangihom mahatan di batana di grohomi ai ido hanguluanmu. Saya berjumah ora sira samate dungi lehonok tuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sia debata mata dohon anak-anak Tuhan Yesus Kristus do to di perbadia. Sa di dongani mamu maralohon nasa najat
Jala di pargogoi mamu patu pau nasa na denggan. Amin. Jonjo kamu. Mula kamu. Hamu akka na pinarhamaul ni debata. Nunga gabe dongan sauria, jala dongan sapanganak kamu mangaton parpadanan nabadiai. Na arga situtudo hamu ditobus, unang oloi hamu bedosa dohot sibolis. Ramotan ni debatado hamu maralohon pangagoi, asal matoktong rohamuna ti ibana, jala togion nado hamu masuk tu harajahon banua gijangi atong martangi yang mahita. Ale amanami na di banua gijang asima roham dinasida akan apinasaat nuaing tuho. Saya ramoti manasida marhite hite tod di parbadia. Saya pahot manasida di bagasan padan naung niolo nasida nakin. Saya parbadiai manasida di bagasan hatam. Asatarida aporsian nasida tujolanon marhite hite parangin adenggan. Amen. Jongjong maita salutna marede maita. Siat buku Ede nomor 150 ayat sada. Tatangyakon mapiliata, alide bata amanami na di bonogijang, hodo haroran ni saluhut silelehon na denggan dohot nasa ulibasan na moli utus. Kupasat hami masyan na nileo mitu hami pilihan nami tuho, saya jalo may gabi uap na ucus di jolom, pasu may jalaramoti, aso para siya kami pilihan pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marwa nami marhite ite todim, asalam tadahami godang ni silelo mitu hami. Asalam girgir hami madok mulate tuho marhite hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di bona gijang saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya sawat malomoni roham di bona tongon songon na di bona gijang. Leon matu hami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu hami. Una kami tu gion tu pangjunan, palua mahami sian pangago.
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama boina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama boina tuho, jala di pasar homa, damena tuto di munabi, amin. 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 Langsung maita patupaon ibadah marulan nabadia alani obar tutona ni akayano komuna mang inang nunga di botoamu udulam muna atong dapoto kamu ye galeng muna asa tapatupa marulan nabadia. di amanami dohok di nanami salhu nahita na pungudison di na yang patu pahon ulaun nabadia
naparjolo anon dinala homajalo ulaun nabadia laos jongjong mahita saluhutna ya dumutu masa ni pandemik duengon alani hami ma ro madapoton di kanup ingana munabi amanginang. Jadi jongjok kita hami peano mandapotot tu hamuna dina sahat tuhita roti dang pitor tapangan alai jolo sidung majolo dibagi sudi baru pesa halimat dok mano di hatana jalo hamuma jalapangan ma disipa asa di pangan roti i songoni nang majalo anggur dina saha anggur tuhita dak pitor ta inum alai jolo adong do hata sia jolo onan non pasahato tuhita ima jalo hamuma jala inum siani dungi pe ta inum ma na patuluhon ima ala mardala dotong songon dalata makalason nang majalo ulon nabadia ima pasahaton peleata isima no mardalan kantong pelean laos disima atong anon tong ima mardalan natajalo anggur nakin adong ima slokina laos mangi uman sloki i di masuk tu bagasan adong muse tempat sadanai i bahan parhalado na mangihut na paupaton dia kana doh marulan nabadia hobartu aturan ni huria ima nasaruhut dohot huria protestan na paduahon ima nasohona ruhut parmahanion pamitsangyon ni huria dohot na patuluhon ima songon ruas parguru dope nasida ditongani huria songon ima hatorangan dihita makamanginang alani ta pasonang marohatta ta pukama masuk ta pahohom marede mahita. Yesus namamu dosa diportibion pangolu kami Yesus namamu dosa diportibion sai pasonang kami. Amen, amen, amen. Dame ni debatana sumurung siang saluhut roha ima mangaramoti atetemuna dohot rohamuna marhiti-hiti Kristus Yesus martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung amanami na di banwa gicang asiroham topot mahami na pungudison adorak kupangan hamian non parpadanan na badiyay lehon mator di parbadia tukanup hami asa ditubuhon hapor siyaon na mangulu di hami asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami pargugoy mahami maswadaho diri nami asa tariutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon hapor siyaon na mangului saitayi ti rohanami asa lamalungun hami tubano agidjang asa say masihol hami paimaymahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan napinarhamao ni debata ita sakap don waing mangaton parpadanan na badiyay di bahini tatibang majumolo manang natau hita marulon na badiya asa unak ko na manangise siyak kitaon ay holan nauduk roha
jala na manol soli rohana, ala ni pabahenan na soture, jala na manopoti dosana, jala na porsea, dihasesaan ni dosa na pinatupa ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alay dia kanadohot marulon na badiya, unang be diuloy sibulis, unang be didati mardosa, tukpadaw hamuma rohamuna siyani, tunggo tapok kamuma, hosom dohot late ni roha, alay paingot-ingot hamuma, Tuhan Yesus Kristus naung mate, jala naung mulak mangolu humakop hamu, asa tau hamu, mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni tatakasi majoloro hattabi, jala alusi hamuma suku-sukunon, jong-jong mahamu saluhutna. Na parjolo, di parhatutur hamdo, halak pardosa hosian hatutubum, dohot ala ni pangalasim, di patik ni debata, molo di parhatuturuham, dokma olo. Napaduahon, namarsak doroham ala ni dosami, jala di pangi doroham, naing maluhaw nuaing siad dosam, molo songoni roham, dokma olo. Napatuluhon, di parhatuturuham do, naung roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon, panguluhon pardosa, ibana naung mate, dohot mulak mangolu humokopo, mamorsan, jala manesa dosam, molo songoni di parhatuturoham, dokma olo. Paopaton, olo doho manggotapon siyan nasaroham late ni roha, dohot hosam ni roha, akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahiho, jala na olo doho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham, sesaw ni debatasu di dosam, molo songoni roham dokma olo. Atong tapauduk be marohatta, jala tatopoti masude dosatta, ihutok kamuma, tangiangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak pardosa gudang dohami, ay jod-jod hulau si hami patikmu, jala tamado uhumom muhami nuaing dohot sogot, molo balosonon mutuhami, hobar tu pabahenan nami alayala ni gudang ni asi dohot holong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehonmu humokop hami, ala ni ubahen nahum hami mangido tuho, asi maroham di hami, sejalo mahami, sesesa masude dosa nami, jalaleho to di parbadia turohanami, asa margogo hami, mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hobar tu lomo ni roham, salileng di tanoon do pehami. Amin. Atong hamakan na manopoti dosa muna, jala na mauas di asi ni rohani debata, sesahat matuhamu, nahina porsiaw muna, mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu, pos marohamuna, nung ngasesa sa luhut dosa muna, marhite-hite gowari bata ama, dohot anak, dohot tod di parbadia. Amin alia manami na di banwagidjang, say pinarbadia maguarmo, sero maharajaunmo, sesaut malomani roham di banotongon songon na di banwagidjang, lehon matuhami sadarion hangoluas siapa hari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugit pangucunan, palua mahamisian pangako, ay hodo na puna harajaon, dohot hagogoon, rodi asangapon saliling nilileng na. Amin.
hodul ma hamuna. Maret de mahita. Seratus 153 ayat 1. Oh Jesus mau sineat di hauna pinar sila ham tok tok daulun nang ujung hotar silang marutang osahami dinar hodo sanami asiroham oh Jesus. Atong tangi ho kamu matonan ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngini uju tarjehe ibana didok mamauliate dungi dipaunggoli mai di parleon matunasida hugut mandidok jalo hamuma jalapangan ma dagik kudui nanileho Tuhan matean humokop kamu baik kamu masongoni bahen parningotan muna diau jadi dungsun nasida mangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok matu nasida jalo hamuma sude hamu manginum siani iya panginumanon padan ne baru mon marhite-hite mudar nani useon mokop hamu bahen hasesani dosa saibat kamu masongoni bahen parningotan muna diau atong nungarade besude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni Jahoba jongjong mahita di nama jalo ulaun nabadia la suhut ma marede. Sai tadi
Didok Tuhata Yesus Kristus jalo majalapangan ma dagik kudui nanileho tuhamatean humokop hamu ima mangaramoti dohot pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan nasora suda. Amin. Mari deh hitam saya. Sai malungun dorohaku ale Jesus di basamu tum na tangis dorohaku na malungun di manamu Namaus doton diku ale Jesus di mudarmu pinangi doni rohaku hasasar tu debataku. Lasu doa kahitir roha kondinahu pikir simoni panganon di bagasan parpadanan ai nasu tordodoro pinatu pani Jehova ikonton di parbadia nabotohon di tuiba. Yesus tolong di rohaku di padoras hola kamu mana dikon hasangapon mandapoton hajolmaon ai dileon ho dagingmu hangoluan di tondiku diusehon ho mudarmu ban hasean di dosaku. Yesus hongolu aku unang so adong labaku lamangaton parpadanan unang tuhe ajean unang so
didok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamuma jala inum siani, mudar hudui, nani usehon mokop hamu, bayan hasasain dosa. Ima mangaramoti, dohot pahoton rohamuna, maka porsiai ibana, asa dihamu, hanguluan nasorasuda. Amin. Mari de mahita, udun mahita, tuh tapapungu peliat. Tuson maho ale tondiku dina mauas maleho manjalo basani Tuhanmu dina radeno idiho Dilehon Yesus do dagingna marhite hite rotion Dilehon dohot do budarna marhite hite angguron Ay nang tok-tok pegadup ari mudar na mangurasio Uhut ibana somasadi manogutu lambung nao Sainay ngau mangan parpadanan di Yesus Kristus Tuhani na padamehon parbadaan na pasonakon rohaki Mari de mahita siya nomor sia ayat sada, laos jongjong mahita saluhukna. Nomor sia ayat sada. Puji horong ni rohamu, oh Tuhan Yesus Rajaki, Tuhan ulehon matoniku, ai idopina idomi uhalupahon madiriku manikir holong irohamu Martangi yang mahita. Puji ma Tuhan de bata ale todikku, jalan asa rohakku di bagasan mamuji ko warna nabadiai. Puji ma Tuhan de bata ale todikku, jala unang tukkalupahon denggan ni basana sudena. Ibana domane sa dosam sudena,
Jala ibana pamalum akasahit musudena. Ibana paluo kosam sian hamagoan. Jala dileho tuho dengkan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardengkan basa do Tuhan di mata. Labat tarimas jala para si roha gudang. Tang dibahe tuhita na hobar tu dosatta. Jala dang dibaloso tuhita na hobar tu hacahatotta. Songon asini roha ni ama-ama tuakka yanakon na do. Asini rohani Tuhan debata dia kana makabiari ibana. Nung atakas di patuduhot debata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus sumokapita. Uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuang sian rimasna. Dunggabe parpitor hita. Hinorhon ni budarnai. Di baheni saya pujion ni pamangaku. Dohot rohaku. Dohot nasa pabahenaku do. Tuhan debata olak nyon rodi saleleng-leleng na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. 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 Udul mahamu namang inang. Asa marpoto rapdohot na barguru malua rapdo natoras. Ya. Foto bersama jolo hami sude parguru rotu jolo